Mede pulo bonsta me ili arleng pen ki pu bangke aru renong chingdi pulo asi chu kedam tang netum siam saraphan chingki chingwai lo la pen ge siam sar ta alang lita neltum phan la mesen lo nalitum ke claim apot lai ke jalin apot nalitum claim moi pulo alang li bangke piniyar ni bangke alang li program doko ajone si nang chetong dun thek thedar lo bonsta me neltum local MSc Jonity mung phanta phalo lapen ke VDC chairman nitum lumbajong John Hanse phanta phalo la si alang tum bangke apora teng pen muhat lang nitum berta ken bangke wang bomlo pulo la si munang lepo pen ke central team tumta atumi nang pu bangke nitum ta boripo nang le dun po pulo stame non market nang le dun delang stame nitum apora teng pen pusi pangcheng po pulo la si nitum dak aningkan wang ason si nitum ke claim lo la si peneng bangke nitum bangke la tenison tokbi pu arit long si nitum ke claim lo la ke tauna rolo alang li nang mane nang chuning re dun bangke la hello kai ta hu rong atok si claim pot peneng bangke taun area ta claim nang ji pulo la si nitum bangke la ward number 11 langmili Sunday weekly market Saturday weekly market athak si neltum la so arit bangke pini ke claim ji pini pipose ile tum dak chingrum lang kok ma pulote ha phalohini ra ningkan phalohini aningkan ahot singason along rengbong home school along hong bidhan puketok labang so alam aphthak sedo hala so along lang namlo pote lebar de pulo hala so hot bangke bang akhai pen se menon bangke bang chet se ile tum kar bi atum ta endonang pulo la pen si aru rid nong chingdi pu bangke ile tum ene sempor bangke youth festival da ho tarang so festival da ho lahai long an si tum peklang pon lo la sinon bangke ahok pe da bangke hala so da bangke pini ke claim nang ji akam phorki mochot kali akam da claim nang ji pusi kedam tang surihini ra ingko an kan pe nili pese silong kidun pen hala so ning kan pe nili alang itum rayan timung la pen jai kathal men chingki chingwai claim pon bom si pininga bangke ile tum kaching honlai tim ke apon tumasa Dr. Tuliram long hang along akoni li chepok dun pen pining da la son thak pani si het ni dam lo sa kedam tang along ni tum na son si claim bom karbi afurkimo lo la ke hakko hot pen sikibi ko ko si ko son lo pu o la ke nang tum claim ong mi ong lo hai ke khai ke cha nang ji ba la ke ka chirap ka chetu nei la karbi afurkimo binong lo komasi la suwang ki yapon thekma claim le non la pen dam le non pu sar bang nang pudon lo nang pin khadun ateng pensine tu masa phan tuliram long hang phan sa menitum papet tepek pin men pini atarik pini ke mede bate karbi tumen pulote aru ridnong chingdi pu labang solni nitum pining tame lithot tame kedam tang pese silong ke claim son thak si pini BJP long che pok dun pen si tame ke claim ponje pha nitum chisik chidang lo labang so hawara long mo pen het ilitum sa stofan alang li area nang than pon lo labang so dim sin nitum cheng pon po la pen se aning kan bang sami la son sin nitum claim pon ji pu sin nitum chisik pon la pen itum karbi ke doan sitame la ke kha for ke mo pot ha la so sitame bang tok pon lo la pen itum sar habi tum sitame bang la bang soron ajutang bang nang pinchong nang pinthi pon ten si non putai litum for ke mo ke bir bedar lo la si la son dak thak se litum mang ke pu semona claim on chot kandidasi akam da claim pon nangi pusi alang li sar pen chingki chingwai pen ako hodak dam lo ituma ka ching honai tim along kia pon sar stame bang hukum nang pi pon pen pini nitum ke cheng pon se sik pon lo pini arni aru ni phaisi pini arni ke hakoko karbe tumke aru kicheng no tangte ritnong kicheng ahudlo chili ar e ka peklo rit kenong athenon la aru cheklo ke bengoya thengpi punon ka pangphar ahudlo chengana thengpi punon ka pangphar ahudlo luring tumda me ka pangphar ahudlo la salai pangphar ro tangte rit
chili ar e ka peklo rit ke nong apor pu ke sar sar tum nang than ase non piniar ni ladak lang melia long tame lang meli ma te ladak apar chichar lang so aprang ladak rong kimi a hawarlo rong kimi arat se la ron hut longle ve tum phan hawar chaklo ladak rong kimlo non ke therlo la se ladak se non tum la rit nong chingdi piklang lo la